Парижы Мадымайрӕмы стыр аргъуаны зынгсирвӕзтимӕ тох ахицӕн абон райсомырдӕм. Уый тыххӕй фехъусын кодтой дунейы егъаудӕр информацион агентадтӕ. Бӕстыхайыл зынг бафтыд, зӕгъгӕ, фыццаг хъусынгӕнинаг фӕзынд изӕры ӕвдӕм сахаты рдӕгыл бынӕттон рӕстӕгмӕ гӕсгӕ. Арты ӕвзӕгтӕ уайтагъд ахӕлиу сты аргъуаныл, йӕ бирӕ хӕйттӕ хъӕдын кӕй уыдысты, уый тыххӕй зынг бауромын афоныл нӕ бантыст. Уымӕ гӕсгӕ сахатӕй чысыл фылдӕры фӕстӕ аргъуаны сӕр цъыбыртты сыгъд бацис ӕмӕ ныккалд. Ныртӕккӕ уын цы кадртӕ ӕвдисӕм, уыдон знон ӕгас дунейыл апарахат сты. Парижы цӕрджытӕ ӕмӕ ӕнӕнымӕц туристтӕ джихӕй кастысты, зӕххы къорийы стырдӕр хӕзнатӕй иуы арт куыд ныхъуыры, уымӕ. Пилонимӕ тох авиацийы фӕрцы кӕнӕн нӕ уыдис, тарстысты, йӕ дурын къултӕ куы ныккӕлой, уымӕй. Зынгсирвӕзтӕй аст сахаты рацыд, афтӕ йыл тых кӕнын райдыдтой. Райсомырдӕм сын бантыст, цыфӕнды уӕд, фӕлӕ Нотр-Дамӕн аззад ӕрмӕст йӕ сыгъд стӕгдар. Францийы цӕрджытӕ фегуыппӕг сты ахӕм бӕллӕхӕй. Фыдбылызы аххосӕгтӕ раиртасыныл чи архайы, уыдоны хъуыдымӕ гӕсгӕ аргъуаныл арт схӕцыд цалцӕджы куыстыты тыххӕй. Бӕстыхайы алыварс сӕвӕрдтой хъӕдӕй конд хизӕнтӕ, сӕ бӕрзӕнд хӕццӕ кодта 100 метрмӕ. Цыдӕр рӕстӕджы дзы, чи зоны, кӕмдӕр зынджы стъӕлфӕн асхъиудта. Дарддӕр цы рцыд, уый та федтат. Чысыл бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм аргъуанӕн йӕхи тыххӕй. У католикон уырнынады сӕйрагдӕр нысантӕй иу. Парижы феныны аккаг символ. Сарӕзтой йӕ цӕугӕдон Сенӕйы сакъадӕхтӕй иуыл, горӕты бӕстастӕу. Бындур ын сӕвӕрдтой, ахъуыды ма йыл кӕнут, 1163 азы, кӕронмӕ та йӕ фесты 1345 азы. Фӕстӕдӕр та ма йыл алы дугты ӕмӕ ӕнусты ӕфтауӕнтӕ кодтой, фӕлӕ йӕ бакаст фӕбӕрӕг, цы азтӕ фӕнысан кодтам, уыдоны. Аргъуанӕн ис, абарӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм историон нысаниуӕг. Йӕ алы дур, йӕ алы барельефыл дӕр бӕрӕг дары рагон архитектурӕйы фӕд. Ӕмткӕй райсгӕйӕ, йӕ бӕрзӕнд у 35 метры, йӕ шпиль ын куы нӕ нымайай, уӕд, йӕ дӕргъ та 130, йӕ уӕрх та 48 метры. Аргъуаны дзӕнгӕрджыты мӕсгуыты бӕрзӕнд у 69 метры, дзӕнгӕрӕг Эммануэлы уӕз хӕццӕ кӕны 13 тоннӕмӕ, йе взаг та ласы 500 килограммы бӕрц. Диссаг ма уый у, ӕмӕ дзы иунӕг цырагъ дӕр нӕ уыдис. Мидӕмӕ йӕм рухс цыдис, аивӕй чи кодта, уыцы витражон ӕвгтӕй. Иунӕг ахӕм историон цау дӕр нӕ уыдис Францийы ӕмӕ йӕм Нотр-Дам-де-Пари мацы бар дара. Бӕстӕйы паддзӕхты-иу ам сифтонг кодтой сӕ бартӕй, уӕдӕ сын-иу фӕстаг фӕндараст дӕр ам загътой арӕх. Бынтон зынгонд та аргъуан ссис 1135 азы Виктор Гюгойы роман рухс куы федта, уӕд. Йӕ ном дӕр уыдис аргъуаны номы халдих, Собор Парижской Богоматери, зӕгъгӕ.